tolong jo bicara. Iyo banyak pitita itu karena dari pengantar dua. Awal karena akhir indah isu abadan tani ayo. Iyo simpang ado anak tapi nak tak palihara. Nyepangelo nasib anak mendanam kabake kita. Gae-gae tanah ngasam makin gahe makin tajam. Muala kapalo lapan ladake pintu kuburan. Pato paira padu Tuhan kok mati jangan penasaran. Isi dunia berkampungan itu karena barang pinjaman. Tua-tua kaladi makin tua makin menjadi. Babini dua dua tiga tangan anak menambah dua. Mali gadi narancah bangantar negari di jakuninya. Samantang babini banyak salero balami saja. Begitu mana oi bangantar makin tua makin menjadi. Tua-tua kaladi makin tua makin menjadi. Gae-gae taruang asam makin tua bangantar makin tajam. Awal karena akhir indah isu badan tani ayo. Tio kampung ado anak nama lanjo na dia kianyo. Biswa elok nasib anak menandam kabake kita. Gae-gae tarung asam makin gae banget makin tajam. Umuala kapalo rapan lada ke pintu kuburan. Lai babali putra tae bagurau sama lamenangko. Bangantar sabana tage disiko ado tigo bininyo. Rapadang garam biar batu balang urang antarang iya pulo. Denai nampak pancokian sabantako laban bagai di pecenyo. Wirida oi iya pulo sabana banyak asalingkuhannya. Pilihan deh udah putra tae nama nanaka tujuh. Putra tae usala cambe disiko namanya lalo di jambu. Nang disudui edanan iya pulo kok ada naik cuy tu pulo. Putra tae dengan malameko nama de udah nananiyo. Kandak nak samu di dendangan putra tae bangantar dengan malamko. Di dunia ndak banyak pamboyan asa pembagian lahir ratu. Bangantar cukup dangakan badendang tiang suakini datang kodenanya bawakan durian sagadang kapanoboi. Duduk bangantar di nana are biar ditolong jo bicara. Durian lama isinya kame nana ince nyo indah.
tajam